Ih hnoi se 6 hlaax saeng-6, yie mbuo gan zengv naaiv yie mbuo Iu-Mienh se oix zuqc puix lui-houx orqc. Yie kaax, mv deix se heuc zoux haaix nyungc? Naaiv, mv diuh se haaix nyungc? Lui-guanh. Naaiv oc, yie ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Naaiv se ndau wuov la'finx orqc. La'finx fai ma'finx aqv? Naaiv deix se nyaanh zinh. Nyaanh zinh. Yietc deix lui se dingx biaa norm taux guqv norm. Naaiv hitv dongh deix naaiv mbuo mangc mv deix se maaih guqv norm orqc. Mv deix se yietc kaaix nyaanh oc, zien nyaanh. Dongh mv diuh naaiv se heuc zoux nzanc. Ninh nzanc nzanc naaiv. Mv diuh naaiv se ndau nqorngv-biou. Ih zanc nyei fai? La'sin orqc. Mv diuh la'sin, ndau, mv deix se lui, caux zengv ndau diuh se nqorngv-biou, ndau wuov deix se houx. Naaiv oc, ziux diqv dien yie mbuo naaiv oc, yie mbuo nyei deic-bung houx bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Ih hnoi se saeng-6. Gan zengv ndau Iu-Mienh se ndau wuov taux 6 hlaax saeng-6 se haaix dauh zungv zorqv lui-houx daaih puix orqc mbuo Iu-Mienh aqv. Beiv duqv mbuo mienh muoz mbuo nyei dorngx mbuo puix maiv puix. Guon nor yie mbuo naaiv yie mbuo hnangv kaax haaix dauh zungv oix zuqc hnangv nor deix puix orqc naaiv. Yie mbuo mangc zengv deix naaiv se yie mbuo Iu-Mienh nyei houx oc. Houx hnangv nor deix. Ndau deix se aengx lui orqc. Deix lui. Yie oix meih gorngv diqv dien dongh ndau buov houx naaiv mbuox zoux hnangv buov naaiv, buov houx naaiv oix zuqc zoux laanh aqv. Yietc hnyangx. Fu nor zoux aqv, congx. Mv deix se hnyangx nyei. Ga'ndiev wuonc aqv. Maiv hiuv. Hnangv gaax maaih dauh norqc, maaih dauh norqc, maaih dauh ndiangx, maaih zungh ndiangx nor orqc. Norqc se mienh se dongh haaix nor meih nuqv yie kaax. Hnangv laih daaih zorqv nziec daaih, yie oix meih gorngv diqv dien. Mienh. O, dongh naaic se mienh. Aengx nor hnyangx nyungc. Nor naaiv. Nor samh nor ni. Yie kaax za'gengh nzueic nyei orqc. Meih se cunx jienv yie mangc kaax. Naaiv orqc. Se cunx jienv yie mangc kaax nzueic nyei. Za'gengh nzueic haic niaa orqc. Yaac maaih maengh nyei, maaih baeqc nyei. Naaiv dauh se mienh orqc. Yie mangc gaax, o, za'gengh hnangv mienh haic naaiv, maaih i zieqv zaux. Naaiv se buoz bei orqc, naaiv zunh bei orqc, naaiv nqorngv. Mv dauh ni naaiv ni? Nyaanh biangh. Nyaanh biangh. Mv diuh naaiv norm ni? Naaiv norm se, o, za'gengh orqc, maaih zengv zaux naaiv orqc. Za'gengh mbuo Iu-Mienh za'gengh nqorngv-famv hlang. Naaiv se guei hnangv guaaic nor orqc. Naaiv norm ni hiuv duqv nyei aac? Naaiv norm aengx norqc bei. Naaiv bung se nqorngv, naaiv bung se dueiv bei. Naaiv maaih zengv ndaatv. Naaiv i zieqv zaux. Aengx naaiv norm heuc haaix nyungc orqc? Norm mborqc. Normh ziouv. Mv dauh se aengx a'cangv gorngv nyungc orv. Naeqv. Sem, normh ziouv. Caux naaiv ni? Naaiv hnangv ndau wuov norm Faatv doc wuov norm ga'naaiv nor. Wuov aengx naaiv ni naaiv haaix nyungc? Deix maengx maengx baeqc baeqc sic sic nor naaiv. Nor lorz mv buatc heuc orqc. Orqc. Za'gengh nzueic aqv. Wuov mv deix ni? Mv deix se haaix nyungc? Biaa wuonc. Wuov wuonc se fu nor mangc aqv. Hnangv naaiv yietc kang, i kang. Wuov naaiv maaih ziex kang, ziex kang nyei naeqv. Yietc kang, i kang, buo kang, bei kang, biaa kang. Mv diuh se heuc zoux haaix nyungc ga'naaiv nyei orqc? Mv zeiz yietc diuh diuh jiex naeqv. O, nziuc orqc. O, za'gengh nzueic aqv. Zorqv puix zengv hnangv naaiv. Yie zungv hiuv nyei aqv. Ih hnoi naaiv yie hiuv duqv haaix deix se dongh haaix deix nyei. Naaiv orqc, yie mbuo ih hnoi se 6 hlaax saeng-6. Se puix lui-houx fai puix mbuoqc aqv? Naaiv dauh dauh naaiv orqc, naaiv se mbuo Iu-Mienh. Orqc, yie mbuo se yiem naaiv Việt Nam, yiem Việt Nam deic. Yie mbuo nyei lui-houx se hnoi deix nyungc zieqv nyei nqorngv-beu ninh ndaauv haic, mv diuh se nqorngv-beu. Maaih i biaa zaamh, i biaa zaamh fai maaih buo zaamh orqc, buo zaamh lengh orqc. Fai biaa zaamh lengh orqc, la'kuqv nyei aqv. Diuh naaiv, mv deix se yietc kaaix mbuo yietc baeqv buonc baeqv mbuo ganh, mbuo ganh congx daaih. O, naaiv se mbuo ganh congx daaih. Naaiv orqc, mv deix se houx. Mv buov houx naaiv mbuo oix nongc fuqv nor duqv fuqv nor. Meih se yietc kuaapv za'gengh kaaix yie mangc kaaix yaauc nyei. Duqv lauh deix maiv buatc. Kuaapv za'gengh kaaix yie mangc kaaix. Oc, zuqv za'gengh maah. Wuov ndaix nyutc ziux haic nziex deix ndau nyungc. Nziex deix ndau nyungc. Ndau maaih nzauc nqaiv wuov, nziex deix ndau daaih. O, yie mangc kaaix. Naaiv lorqc. Mbuo naaiv se mienh sieqv mienh nyei ndaauv deix mingh orqc. Wuov zuqv lui-houx se zuqc maaih kuaaiv wuov ziqc lorh daaih, mbuo dimc zengv ga'ndiev ninh mv nangc laih hlopv. Ih hnoi naaiv zorqv daaih puix seix kaaix. Zungv hnangv deix mbuo mienh nyei orqc. Nqa'haav nqaang naaiv, deix se la'fin, deix se mapv-fin. Naaiv hitv mbuo mangc cingx dorng naaiv guei maaih zengv guv diuh fai guv dorh. Yietc, i, buo, bei, biaa, guv dorh la'fin. Guangc naaiv se ndau wuov zoux nzanc ndaauv ndaauv nyei. Ga'ndiev deix se zoux duan maah. Deix se mapv-fin. Nzueic nyei. Aengx guinh nzuonx ndaangc deix yie mangc gaax. Mv diuh naaiv se heuc haaix nyungc? Lui-laengz naaiv ni, deix ni. Lui-guaan. Aengx caux ndau ga'ndiev naaiv ni. Deix heuc haaix nyungc? Mapv-fin hnangv. Naaiv oc, mbuo mienh muoz-doic naaiv yietc, mbuo Iu-Mienh nyei Ndau wuov lui-houx zorng-zuqv se hnangv nor deix. Mbuo zuqv zengv houx oc, ndau wuov houx nor, zuqv zengv houx nor mbuo aengx zorqv naaiv, zuqv zengv aengx caux zengv diuh naaiv la'sin, mbuo dorh daaih sai zengv. Caux ndau mv diuh se nqorngv-beu mbuo daaih beu zengv guaaic gorngv, se zorng duqv yietc dauh mbuo Iu-Mienh nyei wuov lui-houx zorng-zuqv aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Naaiv yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc nziaauc mbuo aengx hiuv duqv yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam nyei zorng-zuqv se fungc deix nor. Ninh nyei lui hnangv haaix houx se fungc deix nor oc. Mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc oc. Haaix dauh buatc yaac nyei nor mbuo bun yie yietc like. Laengz zingh mienh muoz.